Sheáinín ar Chomhrá ag cur síos ar a cuid cuimhní cinn i ndiaidh scéal na haimsire ag leathuair tar éis 12. Ach anois díreach, ollchlár Ros na Rún. Tabhair faoi le Gael Linn. Lee! Tiocfaidh tú isteach anseo nóiméad, a chailín. Yeah? Eh, Brenna, bhfuil a fhios agat maidir leis an rud a tharla an tseachtain seo caite. Tá a fhios agat an oíche sin. Cén oíche sin anois? Oh, come on, Lee, tá a fhios agat go maith céard atá i gceist agam. Ó, an oíche sin a rug mé ort agus do theanga sáinnithe siar i mbéal an tsagairt agat, ab ea? Yeah, bhuel, em, bhí mé ag smaoineamh air ó shoin is, bhuel, tá m'intinn déanta suas agam, tá mé chun briseadh suas le David. Mar sin a deir tú? Sea. Mar sin, eh, bhuel, coinneoidh tú agat féin é, nach gcoinneoidh? Ní inseoidh tú do dhuine ar bith faoi. Ní inseoidh mise go haon duine faoi. Ní ligfidh sé go náire dhom a inseacht dhóib. Go raibh maith agat. Bhuel, is ea, sílim go bhfuil sé cineáilín barrúil. Tusa ag dul thart an t-am seo uilig agus tú ag inseacht domsa cé chomh tábhachtach is a bhí sé, an fhírinne a inseacht, agus bheith macánta. Agus taobh thiar dhó uilig bhí tú féin agus David ag oibriú na cloigne ar chuile dhuine ar an mbaile. Hello? Hello, cad tá tú ag freagairt do fón? Agus 1,000 teachtaireacht agat. Yeah, eh, Brenna, em, caithfidh mé castáil leat. Caithfidh mé labhairt faoi rud eicínt. Right. Tá mé ar an tslí go dtí an tigh anois. Bhuel, eh, feicfidh mé ansin thú. Slán. Fan, fan. Ó, athair, beidh mé féin agus Síle síos ar ball leis an séipéal a ghlanadh. Ó, right. Bhfuil aon seans go bhféadfadh sibh teacht tráthnóna? Tá cúpla rud práinneach le déanamh agam, an dtuigeann tú. Ór, cinnte, a athair. Am ar bith a dtogróidh tú féin é. Cuirfidh mé glaoch ort. Ceart go leor. Slán. Slán anois, a athair. Ó, a Thiarna, a Thiarna, nach iontach an fear é sin. Ag obair i gcónaí, i gcónaí, níl stop ar bith air. Á, shílfeá nach bhfuil. 'S nach orainne atá an t-ádh a Mhíchíl go bhfuil a leithéid againn. Bíodh fhios agat anois go bhfuil paróistí ann nach bhfuil séiplíneach ar bith acu faoi láthair. Ó, tá an ceart agat, a Mháire, níl. Agus a leithéid de shagart. Cheapfainn nár casadh duine chomh macánta chomh séimh riamh orm leis. Ach é a bhí leagtha amach ceart le an sagartóireacht. Mar deir an t-amhrán, tá branda ó Mhuire agus séala ó Chríost air, agus níl dabht ar bith faoi sin. Lá maith, a Mháire. Lá maith anois, a Mhíchíl. Tá mise ag goil a bheith in éindí leat nó chasfainn leis an mbleagueard sin Daniel. Ní fhéadfaidh tú bheith. Seachas go bhfuil faitíos ormsa go gcaillfidh tusa an cloigeann leis arís. Is tá faitíos ormsa go gcaillfidh seisean an cloigeann leat. Ní bheidh seisean sásta leis an méid airgid lena dhóchas sin. Rinne muid ár ndícheall. Má rinne féin, ní ghlacfaidh sé sin leis. Tabharfaidh mise dhó é, go bhfeicfidh mé céard a dhéarfaidh sé. Bhfuil smaoineamh níos fearr agatsa, bhfuil? Sin é a cheap mé. Is gread leat, cuirfidh mé glaoch ort chomh luath is a bheas mé réidh. Right, tá cúpla glaoch le déanamh agam féin chomh maith. Cé aige? Nár ghlaoigh muid ar na bancanna ar fad? Coinnigh do fón handy agus seachain i ngabháil in éineacht leis an gcoileach sin. Fan anseo, alright? Donncha! Cad tá sé i gceist agat a dhéanamh? Inseoidh mé arís duit. Tháinig. Tar isteach is pléimid an rud go léir. No, David! Breathnaigh, tá mise ceaptha aire a thabhairt do Lee. Is breathnaigh cén cineál sampla atá mé ag tabhairt di. Ag inseacht bréaga, sa slí mar dár thart nós Caithfidh sé stopadh! Ach ba cheart dom labhairt léi agus an scéal a mhíniú di. Ní bheadh aon mhaith ann. Nach bhfuil 's agat go maith nach bhféadfadh sí rud mar seo a choinneáil faoi rún. Más é do thoil é, ná fág mé. Is ceapann tú go bhfuil mé ag iarraidh thú a fhágáil? Bhuel, ná déan é mar sin. Ach níl aon rogha eile a'inn. Cuimhneoimid ar rud éicint. Ar nós? N'fheadar, níl fhios agam. Is tú mo ghrá. Is tá mise i ngrá leatsa freisin ach, ach céard is féidir linn a dhéanamh? Caithfidh go bhfuil slí éigin timpeall an rud seo go léir. Bhuel tá. D'fhéadfadh tusa na sagairt a fhágáil. Ach sin é mo ghairm bheatha. Tá 's a'm. Slán David. 2,000. €2,000! Dáiríre orm atá sibh, ab ea? Sin é an méid a bhí muid in ann a fháil. Ní thabharfadh na bancanna tada dhuinn. Bhí drochfhiacha ormsa anuraidh agus tá Donncha ag maireachtáil ar overdraft le bliain. Nach beag an luach a chuireann sibh ar do phósadh. Le do thoil, a Daniel. Tá mé ag inseacht na fírinne dhuit. Rinne muid ár ndícheall. Is cad faoin bhfáinne breá sin atá ort? B'fhiú cúpla pingin é. 20,000, a Chaitríona. Sin atá uaim. Is cuma liom cén chaoi a bhfaigheann sibh é, ach faighigí é. Dtuigeann tú mé? Lá Bort Láirge daoibh. Ó, haigh. Ó, a athair, seo mo cártaí a tugadh dhom ag an tsochraid le Aifreann a fháil ráite go Pheatsaí bocht. Go raibh maith agat. Bhuel, tá mise díreach théis ceann a fhágáil isteach freisin. Fear álainn a bhí ann, go ndéana Dia trócaire ar a anam. Ó, déanfaidh sé trócaire air, tuig an aithne nach. Bhuel, slán a Bhernie. Slán a athair. Slán, a Thaidhg. Chonaic sé muid! No, n'fhaca. David, stop! Breathnaigh, níl mise in ann leanacht ar aghaidh mar seo níos mó, dtuigeann tú é sin? Níl mé in ann é a dhéanamh níos mó! Tá sé thart! Bhuel lads, cad é mar atá sibh? Tá mise go dona a mhac. Ó? Dhá phionta ansin a Chonlon, más fearr. Sin agam duit leat, a Shéamuis. Níor chuala tú céard a goideadh uaim? Ná níor chuala. Gunna mo dhaideo a bhí aige nuair a d'ionsaigh siad na Black and Tans ag Crosbhóthar an Mháma. An gunna céanna a bhí aige nuair a chaith sé an t-urchar leis an Vice Chancellor thiar i Scríb. Aye, tá stair go leor ag baint leis an ngunna sin agus níl a fhios ag muintir na háite seo tada faoi. Cén áit sa diabhal a bhfaighidh muid an méid sin airgid? Bhuel, seans gur réiteach na faidhbe sin a'msa. Ó, coinnigh ort. Tá mé ag casadh le mate liom as Gaillimh ar ball. Cén mate? Ní bheadh aon aithne a'd air. Donncha. Bheadh sé ag díol cuid de na CDs sin i monarcha. An ní fhéadfaidh tú tosaí ar an gcraic sin arís? Má tá 's a'm nach bhféadfainn, mar nach gceannódh aon duine uaim iad ar an gcuar. Ach seans go mbeadh rud eicínt eile agam. Cén sórt rud eicínt eile? Deabhal 's a'm. Ach tá airgead le dó ag an bhfear, is gan aige ach an dól. An cuimhin leatsa céard a dúirt an breitheamh leat? Má bheirfear ort, cuirfear sa bpríosún thú. Bhuel, caithfidh mé a chinntiú nach mbeirfear orm an geábh seo. Donncha, ná déan é seo. Bhfuil tusa ag iarraidh go dtabharfaidh Daniel na pictiúir sin go Dhaidí? Nílim, ar ndóigh. Bhuel, níl, ná mise. Ar ndóigh, sin an fáth a dtuigeann tú go raibh an scríobadh beag taobh amuigh ar bhail an ghunna. Agus rud eile nach raibh 'fhios ag daoine faoi sin. Beannacht Naomh Peadar agus Naomh Pól oraibh, a phobal Dé. Oi, tá tusa an-bheannaithe inniu, a chomórda. Is minic páidrín fada ag rógaire maith, a Shéamuis. Caint ar aghaidh an dá thaobh. Ach ar aon nós, mar a bhí mé a rá libh, sé fáth go raibh an scríobadh ar an dtuigeann tú, agus níl fhios ag mórán daoine tada faoi seo. Ah, hello, Úna. Hello, a Mháire. Bhfuil scéal nua ar bith a'd? Deabhal scéal. Nach bhfuil tú gléasta go hálainn, bail ó Dhia ort. Is dóigh go bhfuil tú ag goil ag cruinniú tábhachtach nó rud eicínt. Tá, a Mháire. Bernie, an bhféadfainn cupán caife a bheith a'm, más toil é. Suífidh mé thíos anseo. Nach í féin atá gléasta go hálainn inniu. Cé? Ón áit eile. Meas tú b'fhéidir go bhfuil cruinniú aici leis an oibrí sóisialta. Tá 's a'd oibrí sóisialta Mó, sílim gur Dé Máirt a bhíonn sé thart. Níl 's a'm, a Mháire. Tá m'anam féin go bhfuil cinnte orm á chreistiúint chor ar bith. Cuimhnigh ceart air, Mó ina cónaí ansin thuas sa teallach, agus a máthair uaisceach 3,000 dhi. Is diabhlaí aisteach an scéal é. Sea. Le nach bhfuil mórán fonn cainte inniu ort, a Bhernie? Yeah, bhuel, tá mé cineáilín gnóthach anseo, a Mháire, gabh mo leithscéal. Anois, ar mhaith leat ordú a Eilís? Níor mhaith, go raibh maith a'd. Gabh i leith, tá Mo ag iarraidh go gcasfaidh muid le chéile sa teaghlach seachas in óstán. Dúirt sí go mbeadh sí níos compórdaí ansin. Sa teaghlach? Nach mbeidh muid sa mbealach ar Fheargal ansin? Tá mé cinnte nach miste leis. Agus céard faoi na gasúir eile, nó nach mbeidh siadsan isteach is amach san áit? Ó, ní bheidh. Tá Máirín chun iad a thabhairt léi théis na scoile. Ó, bhuel, má tá. So, casfaimid le chéile sa teaghlach mar sin. Ag an am céanna? Yeah. Ná bíodh aon imní ort. Beidh sé togha. Slán. Teaghlach? Nár shíl mé go raibh sé ag dul go Bearna? Bhí, ach d'athraigh Mo a hintinn. Céard a dhéanfas mé má thosaíonn sé á mo cheistiú faoina hathair? Agus Fergal ina sheasamh ansin ag breathnú isteach idir a dá shúil orm. Tá Feargal glic go leor le coinneáil amach as an chasán agaibh. Ó, mura raibh mé sách dána cheana féin. Meas tú an bhféadfainn é a chur ar ceal? Ní fhéadfaí. Ní raibh Mo maithiúnas go deo duit. Ach dá gcumfainn leithscéal eicínt, cúrsaí oibre b'fhéidir. Seo anois, seo do chance rud a dhéanamh i gceart le Mo. Yeah, tá's a'm gurb ea. Just, tá faitíos an domhain orm go ndéanfaidh mé praiseach dhó. Déan do dhícheall, ar ndóigh, ní fhéadfaidh tú a dhath níos mó ná sin a dhéanamh. Tá tú ceart a leanbh. Shílfeá go bhfuil tusa ag déanamh go maith dhuit féin ó chaith muid ar na CDs. Gig beag deas a bhí sin. Is mór an trua gur rugadh ort. Á muise a mhac, is tú a dúirt é. Ach gabh i leith, mar a bhí mé a rá leat ar an bhfón níos túisce, tá deacrachtaí airgid agam. Bhuel. Caithfidh mé slám a dhéanamh, agus go beo. Bhí mé ag déanamh machnaimh air sin, alright. Gabh i leith, bhíodh tusa ag plé le carrannaí tráth. Bhí. Meas tú b'in rud a d'fhéadfadh mise a dhéanamh? Tógfaidh sé píosa fada airgid a dhéanamh sa craic sin. Dóicheach. Immobilisers, car alarms, tá CCTVs i chuile áit. Is ag deireadh an lae, ní fhaigheann tú ach céatadán beag luach an ghluaisteáin. Right. Ní bhíonn plé agatsa leis an gcraic sin níos mó mar sin. Chaith mise san aer é sin fadó. Tá gnó eile agam anois. Hash. Hash, coke, ecstasy, piollaí níos sciobtha, acid má bhfuil sé thart. Rud ar bith a bhfuil éileamh air. Agus is dóigh go bhfuil pingin mhaith le déanamh air seo. Ó, d'fhéadfá a rá go bhfuil. Ah, muise, céad fáilte romhat. Ó, anois, suigh síos ansin ar do thóin naofa. Maith agat, a Thaidhg. Céard a bheas a'd? Beidh ceapaire agus anraith agam, más do thoil é. Ó Noel, Níl deifir agus tú le ceapaire agus anraith don, don phápa beag as Ciarraí, hm? Sula dtitfidh sé as a sheasamh. Caithfidh sé go bhfuil conn ocrais ort leis an méid a bhíonns tú a dhéanamh do mhuintir an pharóiste seo, ha? Caite amach, déarfainn. Is is mór an t-iontas go bhfuil tú in ann coinneáil ag imeacht chor ar bith ann. Ná déan é seo, a Thaidhg. Céard tá mé a dhéanamh ach ag tabhairt sármholadh dhuit as ucht an spéis a chuireanns tú i muintir an pharóiste seo. Thaidhg, pionta eile ansin liomsa más do thoil é. Shéamuis, mbeidh ceann eile agatsa? Ó, má tá tú ag ceannach. Right. John Joe, beidh ceann agat? Ó, go raibh maith agat, ní bheidh. Tabhair deoch do na feara seo. Tóg amach ansin é. Caithfead imeacht. Ó ní hé Mícheál Seoige an t-aon stail amháin atá i Ros na Rún. Anois, a Thaidhg, cad é an sclabhar chainte atá ort? Má tá rud éigin le rá, abair amach agus ná bac le bheith á bhfógairt. Maith go leor mar sin. Ar fhaitíos nach bhfuil fhios agaibh é, a phobal Dé, bíonn an sagart óg seo, bhuel, bíonn sé ag tabhairt níos mó ná. Comaoineach go Bhernie an Chaifé, má thuigeann sibh libh mé. Níl friggin clue a'msa faoi dhrugaí. Cé chaoi le iad a roinnt amach nó cé chaoi le iad a ghearradh suas, gan trácht ar cén praghas a chuirfinn orthu. Éist, éasca é sin a thaispeáint duit. Is le na contacts atá agat thíos i Luimneach is Corcaigh, dhéanfaidh muid slam. Tá 'fhios a'm, John. Díol CDs mídhleathacha, sin rud amháin. Ach drugaí! Gheofá tri oiread a bhí tú fáil ó na CDs ar leath na hoibre. Tá mise ag casadh leis an supplier ar ball. Tá mé chun a rá leis go bhfuil mé chun tusa a thabhairt liom. Anois! Ti Phil? Bernie, tá's ag Tadhg fút féin agus faoin athair David. Ó, bhuel, caithfidh mé a dhul síos mar sin is iarracht a dhéanamh. Níl aon mhaith dhuit ann, tá sé ar an bhall. Tá brón orm, tá sé théis a fhógairt amach thíos sa bpub, tá's ag chuile dhuine faoi. Céard? Páiste beag álainn a bhí ionat. Groí chatach dhubh ort. Meangadh gáire beag. Má bhí mé chomh deas sin cén fáth gur thug tú uait mé? Theastaigh uaim thú a choinneáil. Dia atá sa theastaigh. Bhris sé mo chroí nuair a thógadar amach as mo bhaclainn thú, Mo. Rinne mé iarracht gan a bheith ag cuimhneamh ort. Dhírigh mé isteach ar mo chuid scrúduithe agus d'oibrigh mé go crua, ach beag an mhaith a rinne sé dhom i ndáiríre. Chuile uair a d'fheicfinn páiste beag, nó nuair a chloisfinn leanbh óg ag caoineadh, tusa a thiocfadh díreach isteach i mo chloigeann, Mo, agus ghuínn chuig Dia go raibh tú alright, go raibh tú sona sásta. Ansin, de réir mar a chuaigh na blianta ar aghaidh, bhínn ag rá liom féin, tá sí dhá bhliain d'aois anois, trí bliana d'aois, cheithre bliana. Beidh an chéad chomaoineach á dhéanamh aici. Cóineartú. An miste leat, sula n-imeoidh tú? Agus cén fáth nach dtáinig tú chomh fada liom nuair a fuair tú amach go mise tinn? Nuair a bhí fhios agat gur cailleadh m'athair is go raibh mise liom féin? Bhí sé de cheart agam é sin a dhéanamh, tá's a'm. Ach níor inis mé do dhuine ar bith fút. Mo dheirfiúr féin fiú. Agus cén fáth? Ní raibh mé ach 17 mbliana d'aois, Mo. Ní raibh 'fhios a'm céard, céard é an rud ceart le déanamh. Breathnaigh, tá's a'm gur ghortaigh mé thú, go ndearna mé faillí ort. Ach ba mhaith liom iarracht a dhéanamh é sin a chur ina cheart. Má thugann tú seans dhom. Céard déarfá? Caithfidh tú inseacht dom cé é m'athair ar dtús. Anois, tá tú uilig réitithe. Níor chas mé riamh le duine mar thú. Á, leag as, Jim. Tá mé cinnte gur chas. Ní raibh aon duine cosúil leatsa, Ríona. Tá mé i ndáiríre. Bhuel, tá an-chion agamsa ortsa freisin. Right, má tharla go bhfuil batch mór againn, gheobhaimid ár cárdaí. Beidh sé níos daoire ar ndóigh, ach beidh muid in ann é a íoc ar ais nuair a sellfimid an stuff, alright? So fan socair tusa, right? Ná abair tada. Fág an caint uilig fúmsa. Bhfuil aithne agat fós ar an leaid a bhí thíos in Áth Luain, bhí ag ceannach na CDs uait, leaid sa nightclub? Bhuel, tá, yeah, ach. Tá, iontach. Bhfuil tú réidh mar sin, bhfuil? Ha? Ná raibh muid casadh leis anseo? Yeah, tá. Cén fáth? Breathnaigh, ní fhéadfaimise a bheith feicthe lena leithéide sin istigh anseo. Is ná báidhfear mo leabhar anocht. Bhuel, más é tá aithne agat air féin mar sin. Ha? O'Dowd, an boss. O'Dowd? Yeah. Cén fáth nach n-inseann tú dom cé hé m'athair? Nach in é an rud is lú a d'fhéadfá a dhéanamh? D'inseoinn dhuit é, dá mbeinn in ann. Ach nílim. Níl tada anseo ach cur amú ama. Ó, foighid a Ghonn. Suigh síos, maith cailín, agus tabhair deis di. Cén fáth? Nach bhfuil neart deiseanna faighte aici? Tá brón orm, Mo. Breathnaigh, tharla sé seo achar an-fhada ó shoin. Cá bhfios cá bhfuil an duine sin anois? Ó, so tá cuimhne agat air. Ab é Craig atá i gceist agat? Cé é Craig? Leaid as Sasana a bhíodh aici fadó. Ní hé, anois, mura mhiste libh. Cé eile a mbíodh sí leis? Duine ar bith, go bhfios domsa. Seachas mé féin agus Fergal, ar ndóigh. Amantaí, ní bhíodh ach an bheirt acu. Nuair a bhíodh mise ag obair, nó sa mbaile. Ar cuairt. Tá brón orm, Eilís. Ó, a Dhia. Cad é féin? Ar chuimhnigh tú ar dhuine éicint eile? Mo. Is mise d'athair. Hey, céard sa diabhal atá ortsa? Bhuel, tá mé théis fáil amach go bhfuil mo leabhar ag dul amach le fear a dhíolann drugaí! Nach raibh tusa tú fhéin sásta iad a dhíol cúpla nóiméad ó shin? Ní hionann an dá rud. Níl mise ag iarraidh go mbeadh Ríona ag crochadh thart lena leithéide siúd. So, glacaim nach bhfuil aon suim agat sa togra mar sin? No, níl! Bhuel, Donncha, seachain a ligfidh tada ort fhéin, Leo O'Dowd. Ní dhéarfad, alright? Bhuel, bí cinnte nach ndéarfaidh. Bhuel, ní dhéarfad! Chuala mé an chéad uair thú! Is gearr é! David! David, cad tá anseo? Bhfuil tú craiceáilte nó rud eicínt? Chluais beag a chairn do tharla mar sin. D'inis Mícheál dhom é. Tá brón orm, Bhernie. Bhí sé rócha glan nár thug Tadhg aon rud faoi ndeara. Bhuel, is cosúil gur thug. Agus anois a thosós an biadán uilig agus an chúlchaint. Bhuel, ní bheidh sé éasca. Ach, ar shlí, tá saghas áthas orm. Áthas? Bhuel, tá an scéal amuigh anois. Féach, teastaíonn bheith in éineacht leat. I gcónaí. Más sin é atá uait. Bhuel, sé, David! Ach nach dtuigeann tú? Ní fhéadfaidh tú bheith liomsa agus a bheith sna sagairt níos mó. Caithfidh tú ceann amháin nó ceann eile a phiocadh. Tá's agam, agus is tusa a phiocaim. Tá tú chun na sagairt a fhágáil? Táim. Bhfuil tú cinnte? Ní rabhas chomh siúráilte faoi aon rud riamh i mo shaol. Cé chaoi a bhféadfá a leithéid de rud a dhéanamh? An t-aon deirfiúr atá a'm. Tá fíorbhrón orm, Eilís. Agus tusa, Fheargal. Théis an oiread seo blianta le chéile, cén fáth nár inis tú dhom é? Theastaigh uaim é a rá leat. Leis an mbeirt agaibh. Míle agus céad uair ach níor fhéad mé. Mo, seo do chóta. Táimid ag imeacht. Fág seo, maith cailín. Tóg do lámh díom! Mo. Eilish! Eilish! Mo! Mo! Tabhair faoi le Gael Linn. 8 n-uachtarán, gach duine acu ag stracadh lena ndúshlán féin san Áras. The gradam ócáide seo. My father, his last words with me, believed that there must be reconciliation. Cén fáth a bhfuil tú ag éirí as? You can have ballers, but you can't have Fianna Fáil! Quite honest with you, I'm telling you, I didn't think she had a snowball's chance in hell. Léargas ar an ról is poiblí sa stát, Uachtarán, Dé Céadaoin ag leathuair théis a 9 ar TG4. Feeling bloated? Heavy? Sluggish? Try the Kellogg's All Bran range and discover how the fiber in All Bran works naturally from within, helping you to feel less bloated and lighter. Kellogg's All Bran. Feeling good starts from within. Time is precious. Make every minute count. Talk for free with Three. Music, TV, sport, mobile broadband. Get more. Get Three. Cholesterol increases over time. But don't worry, the plant sterols in Flora Proactive help to remove it. Are you hungry because you're on a diet and embarrassed by stomach rumbles? You don't have to be. You can enjoy Danone Vitalinea 0% because it is 0% fat, 0% added sugar and packed full of fruit. Danone Vitalinea 0%, the smart way to diet. Mm, Danone. At Heinz, we believe it's important to know exactly where the ingredients for your ketchup come from. And that's why every tomato in every bottle of Heinz tomato ketchup has been grown by Heinz from the seed. No one grows ketchup like Heinz. We began with one bright idea to make shopping more enjoyable. Then we had more, pioneering beef traceability, creating a rewarding reward card, and employing genuine fishmongers, butchers and bakers. Some ideas like bagpacking were there from the start. Others, like our online supermarket, took a little longer, though we still got there first. And there's still no one who cares more or continues to have more bright ideas about your shopping than us. Superquinn, fresh thinking. Tabhair faoi le Gael Linn. Mo bhocht. Meas tú cá bhfuil sí? Céard atá déanta agam? Ní fiú cuimhneamh air sin anois. Nuair nach é an rud is tábhachtaí ná déanamh cinnte go bhfuil Mo ceart go leor. Ní féidir liom fanacht anseo níos faide. Rachaidh mise amach dá cuardach. Ach ní féidir leat é sin a dhéanamh. Nach thusa an duine deiridh a bheas sí ag iarraidh a fheiceáil? Seachas mise, b'fhéidir. Aon scéal nua? Ar an drochuair, níl. Tá sí imithe rófhada anois. Ní mór dom. Éist, éist, beidh achan rud i gceart. Labhair mé le Rhino agus tá seisean ag dul amach á cuartú. Ar ndóigh, tá níos mó aithne aigesean uirthi ná atá ag duine ar bith againn. Tá sí imithe le dhá lá anuas agus níor chuala muid aon cheo uaithi. Tá sé de dhualgas ormsa rud eicínt a dhéanamh. Fan do dhéidh, beidh achan rud i gceart. Tá barúil mhaith ag Rhino cá háit a bhfuil sí. Ok. Right. Go raibh maith agat, John Joe. Brostaigh, maith fear. Bhfuil tú ag iarraidh aon rud eile? Níl. Ó, Goile, cén chaoi a raibh Dad ar maidin? Bhí sé togha. Cén fáth? Jeepers, bhí drochghiúmar air inné. Ní dhearna mé tada ach fiafraí dhó faoi ticéad ceolchoirme agus d'ith sé an cloigeann é. Tá go leor brú air faoi láthair. Ná tabhair aon aird air. Right. Bhfuil cleachtadh peile agat inniu? No. Caithfidh mé imeacht. Tabhair leat é seo. Níor mhaith liom go bhfaigheadh tú lag leis an ocras. Right, thanks Mom. Slán. Slán, a stór. Tá sé beagáinín luath agaibh le bheith tosaithe ar an gcraic seo, nach bhfuil? Tá brón orm faoi sin. Yeah, ná bac leis. Bhíos ag súil leis. Níl sé ach tosnaithe. Gabh i leith dhom. David, níl sé chomh simplí sin dhomsa. Tá's agam. Ach caithfimid aghaidh a thabhairt ar ábhar éigint. Yeah, ach nach dtuigeann tú gur ormsa a chuirfidh siad an milleán uilig agus ní ortsa. Is mise an Jezebel a chuir an sagart bocht ar bhealach an drabhláis. Sin a bheas muintir na háite uilig ag rá. Cuid acu, b'fhéidir. An chuid is mó acu. Féach, níl aon brón orm sa meon rogha atá déanta agam. Ní ligfeas do éinne teacht eadrainn. Geallaim duit. Ní bheidh sé éasca. Cuimhnigh ar íobairt ár Slánaitheora. Ach tá rud éigin an-tábhachtach le déanamh agam. Céard é féin? Caithfead labhairt leis an easpag. Tá 'fhios agam go bhfaighidh sé an scéal ar fad amach uaim féin, sula ndéarfaidh éinne eile leis é. 'S céard tá tú ag gabháil a rá leis? Go bhfuilim i ngrá leis an cailín is dathúla i Ros na Rún. David, stop! Bhuel, pé rud a dhéarfadh sí ní ar ní. Ach céard a tharlós má athraíonn sé d'intinn? Ní athróidh. Ach má athraíonn? Níl aon ach ann. Ná bíodh aon imní ort. Ó, is cuimhin liom, b'fhéidir ar cheart dom dul go dtí Tadhg anocht. No, David, no way! Cad tá ort? Caithfimid déanamh foréigint. Slán go fóill. Bhuel, Sam, tá an-trua ag an fhear David bocht. Ag éisteacht leis na ráflaí suaracha sin faoi fhéin agus faoi Bhernie. Bhuel, ar ndóigh más ráflaí iad, a Mháire. Ó, muise, cén uair a chuala tusa Tadhg Ó Direáin ag rá aon cheo maith faoi aon duine? Ar ndóigh ní chreidfinn solas an lae uaidh. Bhuel, tá 'fhios a'm, a Mháire, ach caithfidh sé go bhfaca sé rud eicínt. Cé as a dtiocfadh na ráflaí marach sin? Ó, as éad agus as droch-chroí, sin é. B'fhéidir go b'ea, a Mháire, ach ar ndóigh níl sé an-fhada anois ó bhí tú féin ag caitheamh aimhreas ar an mbeirt acu. Ó, ní mar a chéile sin chor ar bith, Pheadair. Cé chaoi? Bhuel, míthuiscint a bhí ann agus ní dheachaigh mé thart ag scaipeadh ráflaí fúthu ach an oiread. Tá, Dia dhaoibh. Is maith dhaoibh. Ó, Dia dhaoibh. Tá mé ag caife a fháil. Right. Bhuel, Vince, cén chaoi a bhfuil Jimmy ag déanamh? Ó, tá sé ag fáil an-aire go deo, ar ndóigh, nach bhfuil banaltra mhaith aige. Bhuel, d'fhéadfá a rá go bhfuil. Ó, dheabhail, tá an caife chomh daor anseo. Níl tada saor na laethanta seo. Níl mé á rá. Cén uair a thosaigh praghas na caife ag cur isteach ortsa? Mar ní hé go bhfuil muid chomh lofa sin le hairgead. Féadfaidh muid a bheith á chaitheamh fánach sin. Níl muid chomh dona sin fós, buíochas le Dia. Tá muid, d'fhéadfá a rá nach bhfuil a Vince, Bhí sé mar dhuine gach a bhfuil aige a chailleadh saol seo ar mar ní féidir le duine ar bith a thabhairt leis go dtí an chéad saol eile. Anois. Go maith. Slán agaibh. Slán. Caife. Óra dheabhail, a chuala tú í? Is fada ó chaithfí tóigeadh í. Mo, tá tú ceart go leor. Meas tú? Cad tá cearr leat? Ceist mhaith. Cén fáth a ndeir rud mar sin? Scéal fada. Yeah, bhuel, is fearr duit é a mhíniú dhom ar an mbealach ar ais. Níl mé ag dul ar ais. Caithfidh tú dul ar ais am éigin. Ní chaithfidh mise tada a dhéanamh. Bheadh chuile dhuine i bhfad níos fearr as dá n-imeoinnse liom as an bolgáit seo. Here, Mo, fan. Breathnaigh Rhino, éist liom, alright, mar ní thuigeann tú tada. Bhuel, mínigh dhom é mar sin. Caithfimid an t-airgead seo a fháil ar bhealach amháin nó bealach eile. Is an gceapann tú nach bhfuil fhios a'm mar sin? Tá plean a'msa, má tá tú sásta é a dhéanamh. Má tá mé sásta céard a dhéanamh? Iasacht a fháil ón mbanc. Mise? Bhuel, bheadh sé i bhfad níos éasca a'dsa é a dhéanamh. Tá 'fhios a'd féin, cén leithscéal a thabharfainnse go Vince? Ní féidir liom an chuid sin. Cén fáth? An ICB. ICB? Irish Credit Bureau. Droch credit rating. Ní thiúrfadh aon iasacht domsa i gceann chúpla bliain. Ah, tig dhá réiteach. Tá do cháil thoir agus thiar, an bhfuil? Breathnaigh. Smaoineoidh mé ar phlean eicínt. Ní ligfidh mé síos thú. Right, ach mar a dúirt mé cheana, bí cinnte go bhfuil sé dleathach, mar muna bhfuil ní bheidh baint ná páirt a'msa leis. Alright, ach bíodh beagáinín muinín a'd asam mar bhean. Caitríona, bhfuil an tuarascáil sin agat do Shaoirse? Tá sí istigh sa mbúda ag fanacht leis. Yeah, tá sé anseo in áit eicínt agam, alright? Bhuel, níl sé seo sách maith, a Chaitríona. Ba chóir go mbeadh sé aici cúig nóiméad ó shin. Alright, tóg go réidh, okay? Féach, a Chaitríona, is mise atá i gceannas anseo agus ná déanadh tusa dearmad air sin. Bí cinnte nach ndéanfaidh. Anois seo dhuit an dealga report agus déan do rogha rud leis. Bhuel, níl fhios agam céard tá mícheart leatsa le gairid ach níl d'intinn ar do chuid oibre agus anois tá tú ag ídiú do chuid dhrochghiúmar ar dhaoine eile. Fergal! As in Fergal? Yeah, Rhino, as in Fergal. Ach cén chaoi? Bhuel, cén chaoi a cheapfá? Ní chreidim gurb é Fergal d'athair. Ní chreidim féin é. Ba chóir d'Úna é a inseacht dhuit. Ní osclódh sí siúd a béal. Sé Fergal féin a d'inis dhom é. Ach ní dhear seisean focal ná baol air marach go raibh mise ag cur brú ar Úna é a inseacht dhom. An bhfuil a fhios ag Eilís? Bhuel, tá 'fhios anois. An bhean bhocht, tá sise níos measa ná tá mé féin. Ar a laghad tá 'fhios a'msa an fhírinne anois. So, eh, bhuel céard a dhéanfas tú? Ceapaim go dtabharfaidh mé cuairt ar Eilís. Ba mhaith liom labhairt leo. No, faoi Úna agus Fergal. Níl mise ag iarraidh baint ná páirt a bheith a'm le ceachtar acu sin. Breathnaigh, bhí mé ag cuimhneamh a dhul go dtí an Astráil, nó in áit éicint i bhfad ó bhaile ar feadh písín. Agus an gceapann tú go réiteoidh sé sin do chuid fadhbanna? Bhuel, ní fhéadfá fanacht i Ros na Rún fhad is tá an cladhaire lofa sin anseo. Ó, agus mo mham dhílis. Bhuel, ná lig dhóibh do shaol a chur bun os cionn. Tar abhaile liom. Abhaile. Sin ceann maith. Caithfidh mé glaoch a chur ar Úna chun a rá go bhfuil tú ceart go leor. No. Dúirt Seán Joe go bhfuil sí maraithe leis an imní. Hello? Tuigim, go raibh maith agat Rhino. Slán go fóillín. Bhuel ar a laghad tá 's a'inn go bhfuil sé ceart go leor. Cá bhfuil sí? Níl 's a'm, ní inseodh Rhino dhom. Níl sé ag iarraidh ceachtar den bheirt againn a fheiceáil faoi láthair. Nádúrtha go leor. An cailín bocht. Tógfaidh sé tamall uirthi glacadh leis seo ar fad. Níor ghlac sí leis ariamh, mura labhrann sí linn. Tá saol go leor daoine curtha bun os cionn againn. Tiocfaidh muid tríd seo. Ní muid atá ag déanamh imní dhom ar chor ar bith ach Eilís agus Ollie bocht. Céard a deir sé nuair a fhaigheann sé amach go bhfuil leasdeirfiúr aige? Gabe, le do thoil. Istigh san leapaidh. Um, cúpla caife anois tar éis. Hey! Ní leat féin an friggin' rud. Ó, muise stop. Nach dtabharfainn isteach mo bhéal féin é mé dhá iarraidh. Bhuel, ní bheinn á iarraidh mar sin. Ag Dia atá go raibh do theanga sáite agat. Bhfuil tú faire dhuine eicínt, bhfuil? Níl, níl, níl. Ag obair chor ar bith inniu, níl? No, seachas mé maireachtáil ar mo chuid savings chun leat féin. Hello, lads. Bhfuil tú chun é a fhreagairt? Nílim, tá mé ar lón. Ó, maith thú. Tá mise cinnte go bhfuil ag lón chomh maith le duine ar bith. Anois, coinnigh suas ansin agus faigh biachlár, mar fear. Cad tá uait? Níl mise in ann an cineál sin airgid a fháil. Teastaíonn dealán uaim. Tá ceart go leor, an bhfuil? Tá. Cé a bhí ansin? Tá brón orm, Vince. Caithfidh mé a dhul ar ais ag an obair. Tá cúpla rud práinneach le críochnú suas a'm. Bhuel, céard a tharla dá bíodh an diabhal acu? Slán, a stór. Mo. Hello. Eilís, bhféadfainn labhairt leat faoi chuile shórt. Ní airím an-mhaith. Uair eicínt eile más cuma leat. Right. Gabh mo leithscéal faoi cur isteach ort. Is dóigh gur mise an duine deiridh atá tú ag iarraidh a fheiceáil. Mo, fan. Tar isteach. Tá an-bhrón orm, Eilís. Cén fáth go mbeadh brón ort, a stór? Níl neart ar bith a'dsa air. Tá an-truaí a'm dhuit. Níl mé in ann a shamhlú cé chaoi a mothaíonn tú. Yeah, bhuel, dá ndéanfadh fear an rud céanna ormsa agus a déanadh ortsa, mharóinn é. Is bheadh sé sin féin róthuigthe. Agus an Úna sin! Cén cineál bitseach a dhéanfadh a leithéid de rud ar a deirfiúr? I mean, an gcuimhníonn sí ar éinne eile seachas. Stop, Mo! Stop! Tá brón orm. Gabh mo leithscéal nóiméad. Tá tú ceart. B'fhearr dhomsa ag imeacht ar aon chaoi. Níl mé ag iarraidh bheith ag cur as dhuit níos mó. Fan! I ndáiríre. Gheobhaidh mé réidh le cibé cé atá ag an doras. Mo! Ó, buíochas le Dia, tá tú tagtha ar ais. Agus céard é seo dhuitse? Caithfidh muid labhairt faoi seo. Ó, tá tú ag iarraidh labhairt faoi anois, an bhfuil? Ó, tá scéal agam dhuit, a Sháirsint. Tá sé i bhfad rómhall. Breathnaigh, tá 's a'm cén chaoi a n-airíonn tú agus nílim ag fáil locht ar bith ort mar gheall air sin. Sin é an fáth nár theastaigh uaim an fhírinne a inseacht dhuit ón tús. Tá 's a'm gur ghortaigh mé an bheirt agaibh go dona. Tá 's a'm é sin agus. Agus níl tada a dhéarfas tú in ann é sin a athrú. Céard tá tú ag déanamh anseo Ros na Rún? Mate le John mé. So, tá an bhfad ar dhéab, an bhfuil? Nach mór a bhaineann sé dhuit? Bhuel, chonaic mé an bheirt agaibh ag caint le chéile ansin ar ball. De réir do ghrá fhéin. Brón orm. In ainm Dé, Eilish, freagair an fón! Mo! Ó, buíochas le Dia go bhfuil tú ceart go leor. Frigeáil leat. Look, ní raibh mé ag iarraidh go dtarlódh an caidreamh idir mé fhéin agus Úna. Sin í an fhírinne. Ach is mise d'athair, Mo, agus ní féidir é sin a athrú. Ní ghlaofaidh mise 'athair' ortsa go deo, mar níl ionat ach cladhaire lofa a chodail in éindí le deirfiúr do bhean chéile. Ba cheart go mbeadh náire ort an focal fírinne a rá. Suigh síos nóiméad, tabhair seans dom gach rud a mhíniú dhuit. Mo! Le do thoil, cúig nóiméad. Tháinig mise ar ais anseo le cúpla rud a phiocadh suas. Níl mise in ann chúig soicind a chaitheamh in éindí leatsa. Ná bac le chúig nóiméad. Rhino, Go bhfuil seans beag go bhféadfainnse fanacht sa mB&B in éindí leatsa ar feadh písín. Breathnaigh, ní i do sheomra-sa. Meas tú an dtabharfadh Máire agus Peadar seomra dhom féin, go sealadach? Bhuel, níl a fhios agam. Bheadh ort ceist a chur ar Mháire agus Peadar. An mbeadh an cheist sin níos fearr tíocht uaitse ná uaimse? I mean, tá do chois sa doras a'dsa cheana féin. Níl a fhios agam, Mo. Ó, gabh mo leithscéal. Cheap mé go raibh tú ag iarraidh cúnamh a thabhairt dhom. Tá, cinnte, ach. Breathnaigh, Rhino, ní fhéadfaidh mé fanacht sa teaghlach níos mó. No way. Tá mé ag impí ort. Le do thoil. Alright. Cuirfidh mé glaoch ar Mháire. Lee, stop an torann sin le do thoil. An mise atá ag cur as do Bhernie anois ab ea nó rud eicínt eile? Dún do chlab agus críochnaigh do chuid oibre. Bhfuil tú ag dul amach anocht? Níl 'fhios a'm. Ná habair go bhfuil tú casta le lover boy. David an t-ainm atá air. Bernie, le do thoil, ná déan é seo. Tá muid sách náirithe agat cheana féin. Lee, tá mé féin agus David i ngrá le chéile. Agus tá muid ag dul amach le chéile anocht. Is níl éinne in ann muid a stopadh. Cén sórt amach? Le haghaidh deoch. Ná habair go bhfuil sibh ag dul síos Tigh Thaidhg. Ó! Ar fhaitíos go bhfuil cúpla duine fágtha nach bhfuil fhios acu an scéal, ab ea? Bernie, please, ná déan óinseach díot féin mar seo. Ní féidir leat titim i ngrá le sagart. Sé cineál ródhéanach an comhairle sin a chur orm anois. Ó, gabh go dtí diabhal! Tá brón orm. Níl sé ag iarraidh níos mó daoine sa teach faoi láthair. Agus ní raibh mé in ann an fhírinne a inse di faoi cén fáth a raibh an seó ag teastáil uait. Look, dá mba liomsa an áit, bheadh lán cead agat, tá fhios agat é sin. Seo an tseachtain is measa a bhí agam ariamh. I mean, níl mé ag iarraidh ach mo chloigeann a chur fúm ar feadh písín. Codlóidh mé sa mbothán, tá sé níos fearr ná tada istoíche. Ah no, ní fhéadfadh tú. Bhuel, níl aon rogha eile agam. Bhuel, b'fhéidir go bhfuil. Huh? Dúirt Máire rud éigin faoi dul amach anocht. So, nuair a fhágann ise agus Peadar, is féidir liom thú a ligint isteach. Agus is féidir leat fanacht i mo sheomra gan fhios dóibh. Bhfuil tú cinnte? Yeah, yeah, tá. Go raibh míle maith agat, Rhino. Níl 'fhios a'm céard a dhéanfainn gan tusa. Look, just ná habair aon rud le aon duine faoi seo, alright? Meas tú an dtiocfaidh an lá go brách go mbeidh caidreamh idir mé féin agus Mo? Foighid, sin a bhfuil de dhíth ort. Fan ar shiúl uaithi agus nuair a bheidh sí féin sásta, labharfaidh sí leat. Dia daoibh. Tá muise 100,000 fáilte romhat. Dia dhaoibh. Dia 's Muire dhuit féin, a fhear. Folamh thall tú. Cé chaoi bhfuil sí féin, an t-aingeal Bernie? Go diail anois. Piúntas G&T mar is le haghaidh. Go diail. Come on, Andy. Abair amach é. Céard atá ag cur as duit? Caithfidh tú geallúint dom nach n-inseoidh tú d'aon duine faoi. Geallaim duit. Tá sé fíor go bhfuil Bernie agus an tAthair David ag, you know. Dáiríre? Cé a cheapfadh é? Bernie agus an tAthair David. Is mise a cheap nach raibh ann ach ráflaí. Meas tú an bhfágann sé an dog collar sa leaba? Dún do chlab, Ollie. Ní cúis mhagaidh é. Ok, tabhair go réidh é. Tá mé chomh bródúil go sin ní bheadh gáirí. Lee! Slán, Eilís. Níl tú ag imeacht leat féin. Ollie, siúl chomh fada leis an teach in éineacht léi. No, tá sé go leor. Siúlfaidh Ollie leat agus sin a bhfuil faoi. Ok, slán. Slán. Ó, Bernie agus Athair David. Ó, come on, má théann muid síos anseo in aice libh. Bhuel. Máire, Pheadair, mbeidh deoch agaibh? Tá sé alright, gheobhaidh mé féin deoch anois. No, Pheadair, tá, bhí David ag dul ag an mbeár ar aon chuma. David. Pionta mar. Agus buidéal uisce air, más é do thoil é. Bhuel, a Bhernie, tá mé an-sásta nach bhfuil sibh ag tabhairt cead do Thadhg Ó Direáin an ceann is fearr a fháil orainn. É féin 's a chuid ráflaí bréagacha, salacha. Nach eile go mbeadh náire ar a leithéid de rud a rá. Ah, na deochanna ag teacht anois. Ó, muise nár laga Dia thú, a athair. Á, ná abair é, a Mháire. Sin a laghad a d'fhéadfainn a dhéanamh as an méid tacaíochta atá tú tar éis tabhairt dúinn. Mise? Samhlaím mise ag déanamh tada. Ach ná tugaigí aon aird ar an amadán sin thuas. Éist. Caithfidh mé labhairt leat. Cén fáth? Le tuilleadh bréag a inseacht dom? Tá mé i ngrá leat. Yeah right. Faraor nár chuimhnigh tú air sin nuair a bhí tú sa leaba le Úna. Níl sa bpósadh seo ach bréag. Níl sé sin fíor agus is maith atá a fhios agat é. Ó nach bhfuil anois? An dtuigeann tusa an méid a ghoid tú uaim? Nuair a bhí mise ag iarraidh gasúr eile. D'éist mé leat nuair a dúirt tú nach raibh an t-am feiliúnach dhuit. Ach. Rinne mé iarracht a bheith i mo bhean chéile maith dhuit. D'éist mé le do chuid fadhbannaí. Bhí trua agam dhuit nuair a bhí tú ag obair deireanach. Ní iontas ar bith nach raibh tú ag iarraidh tuilleadh gasúr, mar bhí iníon a't cheana fhéin. Bheadh sé inste agam dhuit roimhe seo. Rinne mé feall ort agus ní mhaithfidh mé go deo dhom féin é. Eilish. Ná tar in aice liom. Níl mé ag iarraidh tada eile a chloisteáil, ná fiú amháin breathnú ort. Imigh. Amach as mo radharc anois. Eilish. Imigh, a deirim! Imigh. Meas tú d'fhéadfadh aon cor eile bheith sa scéal? Bí linn san oíche Dé Máirt seo chugainn ag leathuair tar éis a 8 le haghaidh Ros na Rún. Tabhair faoi le Gael Linn. Fíorscéal i Guyana na Fraince i ndiaidh na bhfógraí seo, fanaigí linn.